la producció de bolets arreu de Catalunya està sota mínims i els experts creuen que aquesta serà una campanya dolenta així ho ha assegurat l'expert en micologia del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya el solsonès Juan Martínez d'Aragón que diu que en aquests moments la producció se situa al voltant dels 2 quilos per hectàrea mentre que en aquesta època de l'any hauria d'estar als 30 quilos pues realmente en esta situació nos encontramos que prácticamente no ha habido producció en el nostre de cata Sí, que es cierto que en, en algunos bosques, en algunas regiones, sí que ha habido algo de producción. El Ripollés, por ejemplo, el aldarana, ha salido algo de, de, de setas, pero en general podemos decir que estamos a 2 kilos por hectárea de producción de todo tipo. Eso quiere decir una producción bajísima, con lo que tendríamos que estar en esta época de año, que estaríamos hablando de alrededor de unos 30-30 kilos por, por hectárea. Podemos decir que, que este año, si no cambia radicalmente la situación, va a ser un año malo en cuanto a producción de setas, pero tampoco es tan tan raro, ¿no? En eh, los últimos 25 años que íbamos haciendo inventarios de setas a nivel de, de todo Cataluña, podemos decir que en el 2002, 2004, 2007, 2017 han sido años muy malos en cuanto a producción de setas. Es, son, son momentos cíclicos a lo largo de, de los años, todo condicionado por el tema climático. L'investigador diu que al Pirineu i Prepirineu la campanya ja es pot donar gairebé per acabada i caldrà veure què passa al prelitoral, on si plou i no fa vent, la situació encara pot remuntar. En aquestes cotes més baixes, la campanya comença més tard i es pot allargar fins al desembre. Pues esto, aunque llueva ahora, tenemos que ir 15 días, nos vamos a noviembre y generalmente noviembre hiela. Y cuando realmente baja más o menos a menos 5 eh, grados centígrados por, la, por las noches o, o así, hace que ya disminuya la producción y prácticamente ya no hay producción ya en, en lo que queda del año. ¿no? En el resto de Cataluña tendremos que esperar. En lo que es prepiñero, Cataluña Central difícilmente eh, va a haber una producción importante. Quizás a lo mejor de, de lo que es la, el Fredolix, eh, los, los Camagrox, incluso Llanegas podría salir, pero. habrá que verlo, tendrá que seguir lloviendo no solamente estos episodios de lluvia, sino en la continuación de, de lluvias, y quizás a lo mejor en zonas más del litoral, litoral, en las que la producción viene más tarde, pues es posible que tengamos algún repunte de, de producción, pero habrá que verlo. Segons l'expert, caldria una pluja constant, que no hi hagi repunts en la temperatura perquè si no hi ha molta evaporació de l'aigua i que no faci vent perquè resseca molt el sol i els bolets deixen de sortir. Sabe que o Dimitro